Lok Sabha Tamlungnai taklai bisi 2020-24 Bharat Hagotani koktung thumnai suikrung rok sui karena cengkha abo kubi na exit poll abya pyaba bo state dogo bwsok seat by NDA kaplai ngai kechenangnai eba India jut kaplai ngai kechenangnai aboni suikrung tei koktung thumnai bedek rok karimani NDA sai tongmani isbar 400 par hni yaphangni simin sawi tongmani pyaba taklai nugjagi tongkha 250 seat phanode manai manya bebag report naibemani yagulo laithane 2019 by taklai bisi 2024 NDA bebagi 99 seat kamajago bebag Bharat Hagotoro laithane 2019 bebagi 349 seat manmani taklai le pyaba 250 siminse thangi sogui siwo NDA ni yaphawo phairi Bo state of Bopti High Abuni report jeng khnai naileyana Andhra Pradesh laithane bisi 2019 NDA mano 3 te taklai bisi 2020-24 te kaitham seat bari wei kaidok manani Septongo laithane bisi 2019 no India kaisa phano manya phiaba taklai bisi 2020-24 kaisa asok thai manani Septongo phiaba arni local party ni belaikhena phantongo te kubni seat dongno hingke arni local party no nahrai mano Arunachal Pradesh laithane 2019 no NDA mano kainei taklai bisi 2020-24 bebagi kaisa siminse marani septongo tei Congress mani mano kaisa Asamo laithanai 2019 no 9 seat mano NDA taklai bisi 2020-24 8 seat manani septongo kaisa asok thai kamanani septongo NDA ni laithanai 2019 no Asamo bebai kaitham taklai bisi 2024 te kaisa bariwi kaiburi asok thai manani septongo belaikena wanama singsa Bihar ni report hingke laithanai 2019 no Bihar NDA mano 39 taklai komiwi 2024 ni jorawa NDA mani mano 20 seat simino khoi ngai 19 laithane 2019 no Congress rok mano azarawo bebagi kaisa simino asak thai phiaba 2020-24 ni jorawo bebagi 20 seat mani mano India Chhattisgarh laithane baro NDA mano 9 taklai 2024 8 mani mano khoti kaisa asak thai NDA ni te laithane mano India bebagi kainei taklai kaisa bariwi kaitham ongui mano Goa laithane 2019 no NDA mano kaisa taklai ba mani mano kaisa te India laithane bo kaisa no mano taklai bisi 2020-24 bo kaisa no Gujarat laithane 2019 no NDA mano bebagi 26 taklai 2020-24 25 mani mano kaisa ya keplegi mano NDA te 2019 no Gujarat India kaisa phano manya phiaba taklai bisi 2020-24 kaisa mani mano Haryana laithane NDA mano 10 taklai 2020-24 6 mani mano kaibri asok thaini ya kepleng jagi mano NDA laithane 2019 no India kaisa phano manya Haryana phiaba taklai bisi 2020-24 kaitham thamani mano Himachal Pradesh laithane 2019 no NDA mano bebagi kaitham taklai bisi 2020-24 kaini siminse mani mano kaisa ya kepleng nai NDA ni apti haiklai no India ni hingke laithane 2019 no kaisa siminse asok thai mano phiaba taklai kaisa bari wi kaini asok thai mani mano India Jharkhand 2019 no NDA mano 12 taklai bisi 2020-24 mani mano 7 ya kepleng nai kaiba apti haiklai no laithane 2019 no India mano kainei taklai 2020-24 bariwi kai dokpungi mano India ni Karnataka laithangnai 2019 no bebagi NDA mano 26 taklai bisi 2020-24 bebagi kai chuku siminse angui mano India ra te yakeplengnai 17 laithangnai 2019 no India mano aro bebagi kaisa taklai bisi 2020-24 19 manai mano India Kerala laithangnai 2019 no India kaisa phano mania taklai bisi 2020-24 ba kaisa phano manglak apta eklaina India Kerala wo man khalai thangai 2019 no bebagi 20 taklai bisi 2020-24 ba 20 seat no India rock mani mano Madhya Pradesh lai thangai 2019 no India mano bebagi 28 taklai bisi 2020-24 bebagi 24 ungi mano kaibri yak keplek jagnai India lai thangai 19 no bebagi kaisa siminse mano phiaba taklai bisi 2020-24 bebagi kaiba mani mano Maharashtra wo lai thangai 2019 no NDA mano bebagi 38 taklai bisi 2020-24 24 asuk thai simin mani mano 14 seat yak ni keplegi mano
NDA ni opte haklaino Maharashtra wo laithane 2019 no India mano 9 seat abo taklai bari wi 20 seat angai mano India ni Manipur laithane 2019 no bebagai kaini seat mano NDA keba taklai bisi 2020-24 kaisa phano manglak Manipur laithane 2019 no India kaisa phano manya piaba taklai bisi 2020-24 kaini ni no India ni apply angai mano Meghalaya wo laithane 2019 no bebagai kaisa simin mano NDA taklai bisi bo ahino kaisa no manai mano te India ni bo haino hai laithane bisi 2019 no kaisa simin se mano taklai bo kaisa no angai mano Mizoram mo laithane 2019 no NDA kaisa phano manya 2024 bo kaisa phano manglak apte haklai no laithane India ro 2019 no kaisa phano manya Mizoram mo phiaba taklai bisi kaisa manai mano Mizoram ni simin Nagaland ni simin bisi 2019 no NDA mano kaisa taklai bo manai mano kaisa aro India laithane bo kaisa phano manya taklai bo kaisa phano manglak Odisha wo laithane 2019 no NDA mano bebagai 8 seat taklai bo 8 seat no manani chance tango te India laithane 2019 no kaisa simin man mani tabu 2020-24 te kaisa bari kaini manai mano Punjab laithane 2019 no NDA mano kainai taklai manai mano kainai India laithane 2019 no bebagai 9 seat simin mano taklai kaisa bari wi 10 seat ngi mano Rajasthan ni kok laithane 2019 no 24 seat mano NDA taklai abo komi bebagai 15 simin mano yak ni keplok nai total 9 NDA ra ara laithane 2019 no India mano kaisa taklai bari wi 10 dosta ngi mano Sikkim laithane 2019 no India kaisa pun kere taklai bo tonglak apta heklai no Congress ni bo laithane 2019 no kaisa pun kere te taklai bo kaisa phono mangalak Tamil Nadu laithane 2019 no NDA kaisa phono manya taklai bo mangalak phiaba India laithane 2019 no 39 seat mano phiaba taklai kaisa komi wi 38 seat ngi mano India ni Telangana laithane 2019 no NDA mano kaibrei taklai bo manai mano kaibrei apta heklai no India ni ke bebagai laithane 2019 no kai tham tongani taklai abo bari wi 12 asok thai ngi mano Tripura ni laithane 2019 no kaini asok thai be kaplai ngo NDA taklai bisibo aino kaini ni asok thai no kaplai ngi mano phiaba oro kok kisa sathai kok kalayo BJP bai tipramotha alliance ngani bagai kabangma booth BJP ni voter bo rulia te tipramothani voter bo rulia barai kabangko booth no CPIM te Congress thangkha opte hekleno laithangnai ba 2019 no Tripura wo Congress kaisa phono manya taklai bo mangalla Uttar Pradesh bebagai NDA laithangnai 2019 no 64 seat mano taklai bisi 2024 48 seat mane mano yak keplengnai 16 seat te NDA laithangnai 2019 no bebagai 6 Siminse seat mano taklai bisi ababari wi 32 seat ngai mano Uttar Pradesh Uttarakhand laithangnai 2019 no NDA mano 5 taklai mani mano 4 kaisa ya kepledani sep tongo uptake India laithangnai 2019 ni changmari wo kaisa phono manlia phiaba taklai bisi 2024 kaisa asok thai segi mani mano India West Bengal laithangnai 2019 no NDA mano 18 taklai bo mani mano 18 no uptake no Tangai 2019 no India mano bebagai 24 taklai bo ahino 24 no mani mano Delhi India laithangai 2019 no bebagai 7 seat mano taklai abo komi woi kai bri siminse ngi mano kai tham yang ni keplegi mano India opte heklai no laithangai 2019 no India aro kai sapano malia phiaba taklai kai tham asok thai bari mano India Jammu Kashmir te Ladakh ni koknorugi hinke laithangai bisi 2019 no bebagai kai tham asok thai mankha NDA phiaba taklai bisi 2024 kaisa simin no mansinai te kaini asok thaini ya keplik jagna sep tongo Jammu Kashmir te Ladakh no khoboi opte heklai no laithanai 2019 no India mano bebagai kai tham taklai bisi 2024 bebagai kai ba asok thai manai mano India te kubuni Union Territory rogobo ahino laithanai 2019 no NDA kaini asok thai mankha tiaba taklai kaisa keplegi mano NDA opte heklai no laithanai India mankha 19 taklai manai mano kaiba